Alam dan ini teman saya. Radian Muhammad Faisal Pranatan sebagai sekretaris PT Segar Alam dan teman saya juga. Dan saya Isma Kalimantan sebagai direktur PT Segar Alam. Dan saya Hanifur Harifah sebagai owner PT Queen Glow. Dan saya Steisa sebagai sekretaris dari PT Queen Glow. Selamat pagi Ibu. Ya, selamat pagi, silakan duduk. Ini saya mau memperlihatkan pendataan penjualan 3 bulan terakhir ini. Saya rasa terjadi penurunan. Oh iya, bagaimana kalau kita buat produk baru, kita bekerja sama dengan PT Segar Alam. Yang saya tahu PT Segar Alam itu memiliki susu yang sangat berkualitas. Oh boleh banget Ibu, kita sekalian bikin klaim mas. Iya, saya juga sepemikiran dengan kamu. Baik, nanti kita hubungi PT Segar Alamnya. Baik. Oh, selamat pagi. Ada yang bisa saya bantu? Halo, selamat pagi. Saya dengan Hani dari PT Queen Glow. Saya ingin bertemu dengan pemilik PT Segar Alam. Apakah bisa? Ya begini saja Bu. Apakah Ibu keberatan kalau kita bertemu secara langsung? Ya, tentu saja saya tidak akan keberatan. Apakah bisa bertemu di jam makan siang? Baik, kita bertemu di Cafe Opal di saat jam makan siang ya. Selamat siang Pak. Selamat siang. Selamat siang Pak. Saya Steisa sebagai sekretaris dari Ibu Hani, pemilik PT Queen Glow. Silakan, nama saya dari sekretaris PT Segar Alam. Silakan duduk Bu. Jadi begini Pak, saya Hani dari PT Queen Glow ingin mengajukan kerjasama dengan PT Segar Alam. Oh gitu, baik saya coba hubungi dulu pemiliknya ya. Halo Ibu, jadi gini, ada yang mau ketemu dengan Ibu dari PT Queen Glow. Apakah bisa besok bertemu? Oh, paling jam berapa ya Bu? Oh ya baik, akan saya sampaikan. Jadi gini, pemilik PT Segar Alam bisa bertemu dengan Ibu jam 10 pagi. Apakah Ibu bisa? Apakah jadwal saya besok kosong? Kira-kira kalau sekitar jam 3 bisa. Baiklah, besok saya datang ke PT Segar Alam. Baik, kalau begitu saya duluan ya ke depan. Iya, terima kasih sebelumnya. Senang berbisnis dengan Anda. Bisa kami bantu? Jadi begini Bu, perusahaan kami bergerak di bidang skincare. Jadi saya punya ide untuk mengkolaborasikan produk masker organik kami dengan produk susu yang Ibu jual. Sebelumnya apakah ada masalah dalam keuangan? Nah, jadi sejelas seperti ini Bu, perusahaan kami memiliki penurunan 3 bulan terakhir ini. Nah, kami ingin dengan adanya kerjasama dengan perusahaan Ibu bisa meningkatkan keuangan PT kami. Bagaimana Bu, apakah Ibu ada yang mau ditambahkan atau ada yang ditanyakan? Sebelumnya, kenapa memilih perusahaan ini? Sedangkan menurut saya masih banyak perusahaan yang memiliki produk susu seperti perusahaan kami. Karena produk susu yang Ibu produksi memiliki kandungan yang sesuai dengan skincare kami. Dan setelah kami melakukan peninjauan melalui data dan survei, kami yakin bahwa perusahaan Ibu sangat cocok untuk menjadi partner bisnis kami. Baik, apakah Ibu bisa menjelaskan konsep dari kolaborasi ini? Nah, jadi saya membawa hasil produk kami. Ini hasil produk kami yang berkolaborasi dengan coklat Silver Queen. Namun sekarang kami ingin membuat perpaduan, yaitu dari bahan organik yang dicampur dengan susu yang produk ini. Kira-kira kontribusi apa yang dapat kami berikan kepada perusahaan Ibu? Mungkin Ibu bisa menginvestasikan produk susu yang Ibu produksi dengan sesuai jumlah yang kami butuhkan. Sangatlah mudah bagi perusahaan kami. Namun bagaimana dengan keuntungannya? Perusahaan Ibu bisa mendapatkan 30% dari penjualan hasil yang kami buat. Apakah 30% itu terlalu kecil ya? Bagaimana jika 50% itu bisa adil buat kita? Maaf Ibu, kalau 50% itu terlalu kebesaran karena kan bahan-bahan organiknya full dari kami. Bagaimana jika begini? Saya akan memberikan suntikan dana untuk proyek ini, akan tetapi dengan catatan di kesepakatannya kami mendapatkan 50% dari hasil penjualan bersih.
Akan tetapi tidak akan menjamin persentase yang ibu suntikan itu kembali dengan cepat. Baiklah. Baik, kalau begitu kesepakatan ini sudah dapat ya. Ini MOU-nya bisa kalian tandatangani. Baik, senang bekerja sama dengan Anda. Kesimpulannya, dengan berkomunikasi bisnis secara langsung, baik verbal dan non-verbal, akan memudahkan kita dalam mencapai kesepakatan bersama dan komunikasi juga bisa berjalan dengan efektif. Sekian dari kelompok kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.